sepupu dengan Sun Gokong. Betul. Kamu tahu dari mana Sun Gokong itu lahirnya? Tidak ada yang tahu. Tadi bingung. Lahir di mana? Ndak tahu, banyak yang ndak tahu. Apa Probolinggo, apa Jember, apa Situbondo. Dhâddhi sapopo bân Sun Gokong. Hebat loh, jadi. Karena ca'-loca' orang-orang itu. Tidak di mana-mana, tapi selalu berada di mana-mana. Harus nyaman mat tumbuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para khadim-khadim Majlis Sholawat se-Jawa Timur yang hadir, ta' gung-tanggung. Utamanya yang mulia guru kebanggaan kita, Raden Kiai Haji Ahmad Khairan Zaini, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Karangdurin. Yang mulia guru kita bersama yang telah memberikan at-taujihat wal irsyadat, Gus Reza Ahmad Zahid, yang sekarang beliau di perjalanan, semoga beliau sehat, selamat, dan apa yang disampaikan oleh beliau menjadi ilmu manfaat barokah. Yang saya hormati tamu-tamu agung, tamu-tamu mulia, utamanya Gus Hafid baru sembuh dari sakit, dan semoga apa yang dikhawatirkan oleh Mat Tumbuk, HP ta' ètètè, semoga tidak terjadi. Hanya kami yang tahu. Guru kita, guru fenomenal, nyentrik, multitalenta, Kiai Asnawi, alhamdulillah. Kalau ini sering ètètè. Dan makom beliau sudah sampai pada makom seperti yang saya sampaikan, menir. Tidak peduli apa yang terjadi. Kalau saya aman, karena saya takwa, takut sama yang tua. Tapi doakan semoga makom saya meningkat pada makom tawakal. Takut sama yang tua tapi banyak akal. Yang terhormat para pengurus Majlis Sholawat yang kita cintai, Majlis Pemuda Bersolawat At-Taufik yang sekarang alhamdulillah sudah memasuki milad keenam. Semoga ke depan ada milad, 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 milad terus. Eksistensi dari At-Taufik semoga terus istiqomah sampai nanti kiamat. Amin. Ahmad Tumbuk semoga tetap sehat, tetap pada posisi jeleknya, tetap glowing, dan tidak berubah. Tapi saya, subhanallah, masya Allah, tabarakallah, saya senang kepada beliau. Selalu tampil dan bisa menghibur kita bersama. Ini adalah lelaki penghibur. Para ibu nyai yang mungkin, maaf, dengan lagu Mat Tumbuk tadi agak ketar-ketir, khawatir ada pesan sponsor. Mohon maaf, tadi sudah saya tanya sama Gus Hoiron, ini betul inisiatif Mattumbu, tidak ada yang menyuruh. Dan memang Mattumbu ini memang pinter kalau seperti ini. Arè marèna tokar kebbhi rèya. Kok ngètèk mangkè tas motor marè. Tapi, Nyai noro', bhunten. Bhunten. Bhunten, ta' ngèrèng. Amin, alhamdulillah. Gas Nabi, Gas Nabi, noro'. Sè noro', sè ngodâ noro'. Allahu Akbar. Takbir. Masya Allah, ya Rabb. La haula wala quwwata illa billah. Hebat benar orang ini. Ampon. Dan moga ter bisa nolar ka sè laèn. Ya, apa jhâ' ghun hanya keinginan? Kan bisa taroji, bisa tamanni. Mon, lanjut, ghi. Saya tahu At-Taufik itu mulai dari awal. Karena saya sering bergabung di At-Taufik. Dulu At-Taufik diragukan. Dulu At-Taufik dicibir. Dulu At-Taufik disangka mengada-ngada. Apa polè rèya? Aghâbây apa polè rèya? Ya, bâdâ shalawatan anyar polè rèya. Tapi At-Taufik tidak pernah menjawab dengan kata-kata. Cibiran orang, cacian orang, hinaan orang, tidak dibahas, tidak sama sekali dibalas. Tapi Gus Hoiron beserta keluarga besar At-Taufik, mereka membalasnya dengan bukti nyata bahwa At-Taufik tetap istiqomah sampai kapan pun. Hah? Alhamdulillah, kita kedatangan tamu agung. Manusia berani. Kè Karror Abdullah Sahol yang memiliki istri empat. Selamat. Ini alhamdulillah, khadim shalawat Sallu Community. Kita sambut. Kemmè. Wah, mon rèya, mon rèya parcajâ, mon laèn tako'an, ta' bisa jâ. Ta' bisa jâ, mon laèn atak-ngètak, mon rèya parcajâ kok, mon rèya. Mon rèya tang ghuru la kali. Tapi saya punya cerita khusus sama beliau ini, tapi saya ndak sukses. Saya pernah mengajak istri saya dan anak-anak saya ke kediaman beliau. Saya berharap semoga Nyai mengajarkan cara kesabaran. Alhamdulillah, dipertemukan dengan istri beliau, lè'-molè'na wah beliau adhâbu, "Marè molè," binè saya ngoca', "Ampon, Mas." "Apa?" "Dhâbuna Nyi Seppo, kor-sekor ghulâ, ghulâ sakè' ko." Abbâ, bânnè jân pènter, yâ. Alhamdulillah, saya memang tidak ditakdirkan sukses. Tapi beliau memang sukses. Laèn è tanèng tèro. Orèng ghântheng, keturunan luar biasa, keturunan pondok pesantren, keturunan dzurriyyah dari Syaikhona Khalil, bân ka'dinto memang memiliki kelebihan-kelebihan. Sebentar lagi akan datang menemui kita. Semoga pertemuan ini adalah pertemuan barokah. Amin. Kita lanjut dulu ya. Sambil lalu menunggu beliau. Bâdâ ongghu, yâ. Apa? Ai. Sè ngamè' bâdâ è dâlem. Ghun ngèrèm foto ka ajunan. Apa, dua, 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 dua. Bâdâ è tengnga palèng, dâ. Jhât mar-nyamar, Kèyaè, ampon. Ngèrèng, Kèyaè, jhâ' ocol kabbhi. Ngèrèng, Kèyaè. Pon, lanjut dulu, ghi. Pon. Kaulâ matora, akhlak seperti ini perlu kita tiru. Èngghi? Jadi, perangai kadhi ka'dinto perlu kita tiru. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan banyak yang mencibir. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto banyak yang mengkritik. Macem-macem ucapan orang, jangan pernah dibalas pakai kata-kata. Balas pakai bukti. Tapi kita tahu, padâ bân kaulâ mangkèn. Nèka kamma lao', ghi. Èngghi, kaulâ lao'. Kaulâ mangkèn nèka acaramah adhep ka lao'. Èntè' ghâllu. Arèya mon rèng binè'. Pas èkabin jhâ' ghi' ta' èkabin lènger. Ta' èkabin nèser, èkabin nènger. Ko' ghun abân tadhi' lè ghighir. Iyâ, jhân tako'. Tennang, mon ghulâ aman, ana' noro' kabbhi, binè bâdâ. Enjâ', ta' kèra dâ'. Ella, elu neng-neng. Hanya sekedar lip service, hanya bahasa bibir ini. Ghulâ apidato dep ka lao', iyâ sè dhi' ko' dep ka dâjâ. Wala iyâ la ghighir. Ghulâ apidato dep ka lao', èngghi. Lu ra marè. Ghulâ tanya ka sampèyan, apa Anda bisa menilai saya atau saya bisa menilai Anda? Mon ghulâ dep ka lao' sanèka. Sèra sè bisa menilai? Sampèyan anilai ghulâ, betul? Sampèyan anilai ghulâ, kèng ghulâ ta' bisa nilai sampèyan. Artinya apa? Kalau orang dicibir, kalau orang dihina, kalau orang dihasut, kalau bâdâ orèng sè iri, sudah jangan pernah patah hati. Orang yang iri itu pasti berada di belakang kita. Kita tidak pernah sempat untuk berpikir untuk orang lain. Kita tidak pernah sempat untuk iri kepada orang lain. Kita tidak pernah sempat untuk dengki kepada orang lain. Kenapa? Karena posisi kita berada di depan. Sulit untuk menoleh ke belakang. Tapi bagi yang di belakang selalu meneliti kita. Tapi perhatikan bahwa kita pasti menang karena kita selalu berada di depan dan garda terdepan. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè du'aaghin. Apalagi, apalagi Gus Khairon tadi sudah jelas. Ada satu statement menurut saya ini luar biasa. Ada satu pernyataan yang menurut saya luar biasa. "Ini bukan majelis saya," kata beliau. Ini luar biasa ini. Maaf, ini luar biasa. Sulit, sangat sulit ditemui. "Ini bukan majelis saya, tapi ini adalah majelis guru saya. Saya hanya berkhidmah, saya hanya mengabdi." Luar biasa. Mangkana kaulâ bân sampèyan sanèka. Bilâ sampèyan ka'dinto para rabu andi' madrasah, nèka bânnè madrasana kaulâ, nèka madrasana ghuru kaulâ. Buktèyaghin, itu kalau terjadi dan ada memang tulus dalam hati, itu pasti madrasana sampèyan jhâ' tambah barokah. Kenapa? Karena semua itu ollèna sambungan dâri ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, nèka sè pertama. Yang kedua, kaulâ berpikir, kenapa At-Taufik tetap eksis? Ri'-bâri'na libur kèng polana, ya, corona rowa. Corona rowa, PPKM, dan belum selesai sampai sekarang. Insya Allah selesai PPKM bila mana Andin lahir. Karena Andin belum lahir. Insya Allah, para' lah, para'. Para' lahir lah. Lagi para'. Iya, Pak, para', para' lahir lah. Insya Allah berakhir nanti kalau Andin lahir. Doakan saja semoga Andin cepat lahir. Empon, ini kaki. Kaulâ berpikir, kenapa At-Taufik itu sukses, mulus? Apa-napa sabab? Karena At-Taufik itu menjaga tiga komponen peradaban dalam Islam. Tiga cangghâna tiangnga peradaban dalam Islam. Sèra'an, bu-ibu èghârâp, arèya. Dan calon ibu èghârâp, arèya bânnya' sè entar. Nomor dua, ini pemilik-pemilik pesantren, pemilik-pemilik madrasah juga diajak bergabung. Ketiga, para kiai dan para ulama juga ikut bergabung. Tiga tiang peradaban dalam Islam itu ada tiga, yaitu tadi. Maka ahadul mustasyrikin, salah satu orientalis menyatakan, "Kaifa tahdim al-hadarah?" Bagaimana cara kamu akan menghancurkan sebuah peradaban? Termasuk adalah peradaban Islam. Caranya bagaimana? Bitsalasi wasail, dengan tiga cara. Satu, bihadmil usrah, hancurkan keluarga mereka. Caranya, bitaghyibi dauri al-um, hilangkan peran ibu, sampai ibu sibukkan dengan pekerjaan, sehingga mereka-mereka itu dari saking sibuknya, della kaloppaè akan mendidik anak-anaknya. Mon embu' lè' parèpot malolo dâri kalakowan sè ta' ghenna, sampè' kaloppaè mendidik anaknya, ke depan anaknya itu tidak akan menjadi apa-apa dan siapa-siapa. Mangkèn ibu-ibu akompol kabbhi. Majlis ka'dinto bânnè namong pure sholawat, bukan hanya pure sholawat, tapi ada taklim di sini. Bagaimana para kiai, para habaib mengajarkan keilmuan. Mohon maaf, mon enga' sampèyan mon duka polè ta' kèra tarèma. Talla la, pelengngen maghi ustad, ah. Kita èghighiri, ghighir kadâ'. Ustad andi' roko' bâk mapan, èpatompes bân morèdda. Apa polè andi' morèd kadâ' bân tombu' jhuwa. Musibah, musibah. Musibah. Osaro katè ro. Dâmma la. Bâdâ è pojok, adhu, na'. Dângala' jhâjhâ bâdâ è pojok. Wa, iya, wa, iya, wa, wa. Insyaallah. Itu sebenarnya sepupu dengan Sun Gokong. Betul. Kamu tahu dari mana Sun Gokong itu lahirnya? Tidak ada yang tahu. Tadi bingung. Lahir di mana? Ndak tahu, banyak yang ndak tahu. Apa Probolinggo, apa Jember, apa Situbondo. Dhâddhi sapopo bân Sun Gokong. Hebat, Roger. Karena cak loncak orang-orang itu. Tidak di mana-mana, tapi selalu berada di mana-mana. Aro nyamana Mat Tumbu. Tepuk tangan ke Mat Tumbu aja. Asik. Mèsem polè Mat Tumbu. Ta' kèra bâgi ghi bân Mat, cak binè polè, Mat. Pon, lanjut. Tèngghâl jhâ'-kejjhâ' bhâi. Marèna, bân ghellâ' mon nyarè èlmo, ghellâ' ghâruwa. Mon rèya ghun bâ-tamba rèya. Oke, dua. Jadi kaghi. Bihadmit ta'lim, dengan menghancurkan lembaga pendidikan. Carana kadhi ponapa? Bihadmi dauri al-muallimin wal asatid. Peran guru hilangkan. Patadâ' peran guru. Caranya, dâ' remma guru sè ambuwâ ngajhâr, jhâ' bâjâr. Jhâ' bâjâr. Sè la ta' bâjâr, sengka. Pangoca', è ka'emma ma' ta' èhlas. Cè' empèyan makè soro alako mon ta' bâjâr padâ ghun ambu kèya. Bhender. Saya kadang agak heran, kenapa para kiai, para ustad kok terus-terusan dikritik? Kalian yang mengkritik, tapi kalian tidak paham apa isi kritik dan bagaimana sebenarnya hal itu pantas apa ndak untuk dikritik. Pangoca' sampèyan, dâ' remma pesantren mangkèn ma' pas andi' toko jâ-rajâ. Ma' pas kiai abisnis, bâ'na dâ' remma. Mon ghulâ mangkèn adu'aaghi para kiai dhâr soghiyâ. Dhâr soghiyâ kabbhi. Anapa? Èhlas ta' patè bâdâ. Coba mangkèn abângon masjid, tokangnga jhâ' bâjâr ko' kèng terro tawa. Mon ta' mèrèng makè kobâna. Pas èkoca', "Mayu mèrèng tang kobân masjid, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu." Majâr ta' majâr? Bâdâ pakon, bâdâ. Iyâ, jadi jhâ' taona. Berarti mon tadâ' pakan, jhâ' kon-makon. Saya sering mempelesetkan dalam ceramah saya. Sekarang sudah zamannya 3I, can ghulâ, ghuru. Visi, misi, pisi. Dhâddhi mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' paju. Saya dulu masih mondok, tahun 80-an, saya sudah tua. Di Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo, ketika mondok dulu, tetangganya Gus Hafid ini, mungkin Gus Hafid masih belum, ya masih kecil lah. Kan muda sebenarnya ini. Ya, udah kepiring. Arèya la towa. Expired. Expired kalau saya nih. Lebu tana, la ta' nèngala pola. La para' maghrib la. Mon ta' maghrib, mon kan ghi' dhuhur nih. Dhuhur, mon ta' ghi' sobbhu. Mon rèya expired. Korang parèksa Kè Wasi. Mon Kè Wasi bhunten nih. Anu nih, oke, oke. Ko' tako' sè ngoca'. Tako' cangkola. Pon. Taon 80-an ghulâ lambâ' ghi' mondhuk, èngghi. Ghulâ ghi' mondhuk lambâ'. Lambâ' nè sè mandi ngangghuy pangabârân, ko' ghi' cè'èngan. Ko' andi' ca'-bâca'an lambâ' mon marèna wudu, èosap mowa. "Falamma ra'ainahu akbarnahu." Pangabârân, mon èabâs santrè binè' malèbât, iyâ. Neng-neng, neng-neng, ta' tao la neng-neng. Arè rahasia kami berdua. Rahasia saya dan mantan pacar saya di sana. Ya, arapa jhâ' tang binè bân mano-mano. Pon, akhir carèta, mon jârèya lambâ' mandi. Empiyan mangkèn ngobuk, ngalowa, ajail sampèyan. Maca falamma, bâca kèng adârâ, ta' noro' jâ' rè. Coba bân nyambi mobil bâk mapan, ta' osa maca falamma ra'ainahu. Mon ta' aku padamu. Bhender. Kenapa? Maaf, maaf. Orèng mangkèn nèka pragmatis. Orèng nèka sè peddhâng ka mata, ghânèka ampon sè tabâng. Betul? Mara, kè'-lakè' sè tabâng apa? Rèng binè' sè adâ' remma? Glowing. Nasè' ghuring. Mowana raddhin. Kèng tanang pagghun ghâring. Populasi orang wanita jelek sekarang sudah mulai menipis, dibantu kamera. Glowing. Pènter mon binè'an afoto. Cret. Dipercantik pakai kamera 360. Èpadhâddhi foto profil Facebook. Dibudin pas èjapri bân lakè'an. Sudah tahajud belum? Ya. Mara bân, mara bân, mara bân. Meri aja, meriap deh ini. Sudah tahajud belum? Aduh, pret. Sudah tahajud belum? Meriah. Jhâ' jhâ' parcajâ. Aduh, ya Allah. Maaf ya, saya dulu ndak paham kenapa kalau ingin melamar wanita harus dilihat muka dan telapak tangan. Saya ndak paham. Pahamnya saya karena itu bukan aurat. Jadi, seluruh tubuh wanita itu aurat kecuali muka dan dua telapak tangan. Maka yang boleh dilihat adalah muka dan dua telapak tangan. Saya ndak paham itu apa maknanya. Ya mungkin karena bukan aurat. Tapi ternyata di tahun 2021, saya baru paham. Karena ternyata banyak wanita antara muka dan tangan tidak sama. Mukanya siang, tangannya tetap malam. Jadi, teppa' ka wanita siang malam. Bhender. Makè bâ'na jhâ' co-ngoco kèya, bân. Wanita sekarang begitu, ta' akabina kecuali orèng lakè' sè mapan ekonomina. Mon andi' mobil, ko' akabina. Aduh, jhâ' la nakana itu. Nyarè mobil parkir, mah. Afoto, mah. Dhâddhi profil Facebook. Di budina japri bân nè'-binè'. Ketemuan di darat, yuk. Siap. Woi. Ketemuan di darat, yuk. Akhirnya ketemuan di darat. Alhamdulillah, setelah bertemu di darat, mendarat. Adârâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghulâ senneng, senneng, senneng mangkèn panèka. Para pemuda dan banyak yang bergabung. Dari Jawa Timur banyak, wah, tadi ada dari Kediri. Terus kemudian banyak lagi. Ini dari Probolinggo, Syekh Hermania gabung dari Probolinggo. Gus-gus ini dari Probolinggo juga. Wah, hadir dia, wah, hadir. Ini marokana. Bali, Allahu Akbar. Beli, beli. Sehat, beli. Oh, Jombang, Allah. Ma' bâdâ Gus Dur. Jember, enjâ' ra ongghuwân bân rèng Jember. Engko' rèng Jember, bân jhâ' co-ngoco, bân. Aduh, Lombok, Allahu Akbar. Pedis. Jhâ' ngoco-ngoco ro Papua ro tapok bi' ko', bân. Jhâ' ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, jhâ' ta' bisa. Ko' jhâ' co-ngoco, Cong. Mowana ta' bisa, bân, jhâ', Cong. Ajâriyâ bânnè Papua, bân, Cong. Talambâ. Oh, Bangkalan, alhamdulillah, Bangkalan hadir. Insyaallah, luar biasa. Mafia sholawat. Huh, ma' ngis-mrengis dâi. Arapa makè nyama laèn? Coba mafia. Mafia sholawat. Allah, ya Allah. Jhâ' ko' share ko'. Adhu, Gus Karor bâdâ dinna' pagghun, dâ. Ngètek, yang, dâ, ngètek pagghun, dâ. Dâri temmowa dâggi'. Para rabu, alhamdulillah. Èngghi, orèng nèka bilâ ingin mencarikan solusi, mencarikan jalan keluar dari masalah, jhâ' ghighiri. Paham, èngghi? Dât-ngodâdhân panèka kan bur-lebur in-mainan, betul? Kata Gus Baha, tantangan dakwah itu sekarang saingannya berat. Apa? Sinetron. Jadi, kalau dakwah itu tidak diberi kemasan yang menarik, kalah sama sinetron. Betul? Sinetron. Sinetronnya menarik, dakwahnya tidak menarik, kalah kita. Sedangkan kita mau mengajak ke jalan Allah. Kalau semua rakyat, semua masyarakat, umat Nabi Muhammad, ketika kita dakwah, mainnya dimarahi, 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 mereka sudah punya banyak seribu masalah dari rumah, sehingga mereka tidak betah di pengajian. Sehingga kaulâ bân sampèyan, mon maè ghighir malolo, palèng pangoca' sè bâbâ rowa, pola kèng marè atokar bân Bu Nyai, maka ini. Atau begini, "Jika kalian berbuat seperti ini, maka tidak ada kesempatan kalian untuk masuk surga." Neraka! Arowa sè bâbâ pangoca', san-mèsan. Ta' omma soalla. Coba, apa kata Ki Marzuki Mustamar? Ayo. Bâdâ caladdhung sapè. Caladdhung. Kotoran sapi, betul? Maaf, tadi dulu. Kotoran sapi ini segera diambil. Kalau segera diambil, bisa dibuat pupuk. Jangan biarkan, bisa-bisa ada orang lain yang mengambil, terus kemudian dibuat apa? Dibuat untuk menghantam kita ke muka kita. Kalau pemuda ini nakal, kalau pemuda ini sering pakai narkoba, jangan tinggalkan, ambil, rako'. Anapa? Tako' orèng laèn sè ngala', sallè orèng laèn sè ngala', akan menjadi musuh Islam nanti ini. Malè ta' padâ bân caladdhung, sanèka toko-topaghi pangoca', "Kurang ajar, sè." Dât-ngodâdhân nè ma' pas nget-nengnget ka pesantren. Ri-bârin matè'è rako'. Ayo, haram halal itu kita sudah tahu semua. Ini semua ini punya ilmu, kita paham. Tapi ini memang ada seninya cara mengajak itu. Betul? Mengajak itu ada seninya. Jangan kaku. Loh, wong hukum saja bisa berubah gara-gara perubahan zaman. Masa metode dakwah tidak bisa berubah gara-gara perubahan zaman? Apa kita tidak pernah belajar, "La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman"? Tidak dapat diingkari bahwa hukum itu bisa berubah gara-gara berubahnya zaman. Masa metode dakwah tetap harus seperti itu? Ini akan lari semua. Mereka tidak mau. Kalau sekarang bisa menjadi parodi, 2 tahun akan datang, 10 tahun yang akan datang, yang diparodikan saat ini akan menjadi kenyataan pada suatu saat. Apa? Kalau ini tidak didekati, sehingga ini tidak baca Al-Quran, bahkan tidak tahu baca Al-Quran, yang saat ini kadang dijadikan lawakan, ada anak datang ke kuburan ibunya, tahu-tahu pas nyetel di surat Yasin, pas ngoca', "Ko' kèng ta' tao sè maca, Bu?" Dinah iyâ kèng tang HP dhibi', rèng ko' lèn mellè dhibi' rèya. Èdingngaghi rè Yasin. Sekarang parodi, saat ini jadi lawakan, tapi buktikan 20, 30 yang akan datang akan menjadi kenyataan. Kalau kemarin ulama-ulama kita banyak wafat, kita menangis. Oke, harus menangis memang. Kalau ulama-ulama kita wafat, kita bersedih. Oke, kita memang harus bersedih. Kalau kita tidak bersedih, berarti kita munafik. Tapi kalau kita tenggelam kepada kesedihan, itu bukan merupakan solusi, bukan. Solusinya apa? Ayo, kalau tidak ingin segera kiamat, bentuk orang soleh-soleh baru. Dengan cara apa? Dengan cara kita majelis sholawat At-Taufik ini. Sebagai closing, penutup dari ceramah saya, saya mau bercerita Ki Jazuli Tulungagung. Bâdâ rèng binè' lambâ', wanita, ya, gemerlap malam. Ih, masa ta' tao dâ' iyâ, lè. Wanita penghibur ngono kan laki-laki penghibur. Sowan sama Ki Jazuli, Ki Jazuli Tulungagung. "Yai, Saya mohon doanya, apa? Saya punya dagangan. Tolong doakan, Yai, semoga laris. Yai Jazuli itu paham kalau dia jualan badan. Masa ta' tao dia. Arowa. 19 detik. Iya, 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 iya. Iya, iya. Pon, nèka. Apa kena? Di budina nama? Apa kata Ki Jazuli? Adu'a Ki Jazuli. "Ya Allah, lariskan dagangannya. Lariskan dagangannya." Di budina pada buwah molè. "Amin, amin. Al-Fatihah." Jhâ' bârângnga' jârèya Fatihah. Coba, molè para rabu ka romana, ollè seminggu. Setelah sampai 1 minggu, dia datang lagi sowan sama Kiai Jazuli. "Mohon maaf, Yai, tolong doanya dicabut." "Kenapa?" "Ndak kuat, Kiai. Sehari sampai delapan, sembilan orang, 10 orang. Ndak kuat saya." Akhirnya, gara-gara seperti itu, akhirnya dia menjadi taubatan nasuha. Paham? Arè mon ngoca' haram, neraka, jhân jhâu rèya. Du'aaghi palaris sakalè. Lesso abâli, Pak. Paham? Jelas? Saya masih tahu dulu, saya masih tahu. Ghulâ nèka ghi' kajhâpo' dhimèn, At-Taufik nèka dhimèn, mon bâdâ sholawat, kan ghi' bâdâ jogèt dhimèn, kana'-kana' ajogèt. Ghulâ onèng, ètorot bân Gus Hoiron. Anapa? Jhâ' ghi' anyar nè. Sabân ghuru ghi'. Iyâ kan ghi' sabân, dua. Ghi' buru bâdâ, torot ghâllu. Mangkèn, napa? Ternyata sudah murni, sudah tidak ada apa-apanya. Ayo, ya laonan step by step. Syai'an fa syai'an, setahap demi setahap. Kalau kita mau hidup di dunia, resikonya memang harus siap menerima proses. Kalau kita tidak siap menerima proses, jangan hidup di dunia. Torè du'aaghi dhâr dhuli matè. Paham? Mon, saka'dinto. Mbak, lambu, lesso. Oh, jam 12. Lah, arè mon terrossaghi tahajud, Pak. Ndak, sudah cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mara ghântè. Penonton. Lah, si dari Papua, dia ada. Papua di membencong. Kok ma' ngejit kok gitu. Budi Papua di tangkep. Ya Allah, para èpoppo bân komen. Papua èpoppo apa? Pon, torè. Ampon saka'dinto, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Ahmad Fauzan Zaini, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Khairon Zaini, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wahid Siraj, ajunan sè molja Kyai Haji Sofaur Rahman, ajunan sè molja Kyai Haji Dhafiruddin, ajunan sè molja Kyai Haji Monakib, ajunan Kyai Haji Nasir, ajunan Kyai Haji Maskur, ajunan Kyai Haji Syafi'i, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Jalil, bân sadhâjâ para kèyaè, para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Para seppo binè' seppo sè dhâddhi tokoh masyarakat sekitar ka'dinto tempat, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, secara istimewa pemangku Dhisa Telambah, ghi ka'dinto Bapak Kholil S.Sos, beserta sadhâjâ parabut-parabut dhisaèpon. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Haji Kholili, tor jhughân Bapak Fandi, bân sadhâjâ tokoh sè laèn sè hadir. Secara khusus jhughân ta' kalèp Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil, èngghi ka'dinto Bapak Haji Wafa kalabân Ibu Hajjah Farrohah, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, dan seluruh anggota Majelis Pemuda Bersolawat yang hadir. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah, ma'unah inayah, bhâdhân kaulâ yakin kasarengngan kalabân ridha Allah, kaulâ ajunan kasempatan mangkèn bisa hadir è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân adzikir dâ' ka Allah, maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ'â parpangghiyân saè asareng kalabân para ghuru, kalabân para masyayikh, bânnè coma è Talambâ bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong kalabân kèyaè. Amin. Mandhâr bi' Allah dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'ah Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Rasul, sè abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Bapak Ibu hadirin dan seluruh jajaran anggota Majelis Pemuda Bersolawat yang dimuliakan Allah. Ada salah satu hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sè hadis ka'dinto dianggap sahih oleh Ibnu Hibban. Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u mautakum surata Yasin." Atau dalam redaksi yang lain, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Orèng Talambâ dan sekitarnya, maca'aghina sampèyan sorat Yasin ala mautakum. Ahlan wa sahlan, marhaban bihudurikum wa biqudurikum, Kiai Haji Lailur Rahman. Kiai Haji Fauzan Lailur Rahman. Ghi, mon sala berarti ghulâ orèng bânnè ap-sa'ap, Bu. Ghi, ghi. Mahallul khata', ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èlang dâpa' dimma ghi' buru, Bu. Apa èla' ghellâ' mon sala dinna' ta? Mon sala jhâ' paènga'. Hah? Bu, sampèyan mon abhâjâng, mon imamma sala èla' ghellâ' bhâtal kadhibi' sampèyan. La ongghuwân carana bhâjâng nèka mangkana orèng sè palèng pènter bâ' sè adâ' nèka dhâggi' mon imam kalèro bâdâ nyala'aghi. Èngghi, paghellâ'. Imam maca'a sorat, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna." Pas èkaloppaè bi' imam. "Inna." Pabeccè'. "Anzalna." Dhâggi' bâdâ sala ta' mabeccè' malotto' è budi. Inna, inna. Majhâdhing ta' bettah pas nyambit. Inna lillah. Dhâddhi bânnè mabeccè' malotto' nyaman jiyâ. La pabhendher, mabhendher ongghuwân. Pon, bâliyâna polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Iqra'u ala mautakum surata Yasin. Bacakanlah surah Yasin kepada orang yang mati di antara kalian. Hadis ka'dinto ètafsèrèn sareng ahli hadis, versi ma'nana ka'dinto bâdâ duwâ' macem. Yang pertama, "Iqra'u ala mautakum surata Yasin," nèka bânnè orèng matè sè èmaca'aghi Yasin, tapè orèng sèdhâ'â sè èmaossaghi surah Yasin. Yang kedua, seperti lafadznya, lakar hadis ka'dinto èpakon maca'aghi surah Yasin orèng sè ampon sèdhâ. La kaulâ sareng ajunan sebagai firqatun najiyah, ahlus sunnah wal jamaah, ka'dinto mondhut wâ'-duwâ'ân bahwa hadis "Iqra'u surata Yasin ala mautakum" ka'dinto èmaca'aghi Yasin ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ'â, èmaca'aghi Yasin ketika kaulâ ajunan ampon. Lah, faidahnya berbeda. Yang pertama, kalau ada orang telambah sè sakaratul maut, nèka èpakon maca'aghi Yasin. Hal ini senada dengan penjelasan Al-Imam Abil Fida dalam tafsir Ibnu Katsir. Pasèra orèng sè maca surah Yasin dâ' ka orèng sè sèdhâ'â, nazalat alaihir rahmah, toron rahmatta Allah. Sehingga mon la rahmatta Allah toron ka orèng sè sèdhâ'â, kongang orèng sè sèdhâ'â ka'dinto ta' sakè' dhâbu' nyabâ. Dhâbu' nyabâ nèka ca'èpon ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè, èpabhâreng sakalèyan. Kèng coma jhâ' ghetton mon bâdâ ulama sèdhâ nèka mèsem. Ada yang menyatakan sè nyabut nyabâ nèka ca'èpon ulama tello'. Sèttong bâdâ sè nyabut nèka Nabi Khidir. Nomer duwâ' sè nyabut, ma' tempona anganga sè èbhuto, jâ. Ajâ sampè' kiamat korang 2 arè anganga tho. Nèka bâlâ colong Tat Holil lèbur nèka. Apa ghellâ' aghâjâ ta' èbhuto? Kapan anganga èbhârengngaghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ sè adhâbuwâghi sè nyabut nyabâ nèka sè nomer duwâ', malaèkat maut, sè nomer tello' Allah secara langsung. Dhâddhi kongang nyabâ nèka kalowar ta' sakè' nèka kongang. Ulama bâdâ sè adhâbu polè, sakè' kabbhi, kèng coma mon ulama nèka mèsem ca'èpon karna èpapaddhâng ghâmbhâr sowarghâ, "Wa antum hina idzin tanzurun." Coma ulama bâdâ sè adhâbu lakar tello' sè nyabut, bâdâ sè nabu' Nabi Khidir, bâdâ sè nyabut nèka malaèkat maut, bâdâ sè nyabut nèka Allah. Sè sakè' nèka sè èdhâbu kalabân malaèkat maut. Manabi Nabi Khidir sè nabu' nèka ca'èpon ta' sakè', langkong-langkong Allah sè nyabut secara langsung ta' kèra sakè'. Ponapa ca'èpon ulama sè anyebbhâbbhâghi Allah nyabut manossa secara langsung? Pasèra orèng talambâ sè biyasa maos Ayatul Kursi ba'dal maktubat, samarèna abhâjâng sampèyan jhâ' kaloppaè maca Ayat Kursi sakalèyan, maka èkawaris sampèyan nèka pan sèdhâ bingkèngan Allah sè nyabut nyabâna langsung. Insyaallah mon Allah sè nyabut ta' kèra sakè'. Jhâ' kaloppaè Ayat Kursi, ngghi? Ngghi? Mangkana Ayat Kursi nèka tamaso' andalan ghulâ bi' sampèyan è dhunnya. Taghepok bân jhârângkong Ayat Kursi nèka. Kan mangkèn salaèn corona ca'èpon bâdâ taon, Bu. Bâdâ rèng ca'-ngoca' pan èjâwâb matè. Bâdâ orèng akandhâ pan sambidhi robbhu. Akhèrra sokobâna ri'-bâri'eng bâdâ rèng ca'-ngoca' lok-olokan sè lakè' bân sè binè' melkot ka dâlem kamarra. Kalagghuna kapan kalowar, alhamdulillah, sepeda motorra èlang. Bânnè taon ta'en, yâ. Mangkana jhâ' ko'-tako' ghu-ongghu, mon sampèyan nèka bâdâ rèng asowara, pala tako' sè nyambidhi jhâ' sambit kèng jhâ' buru kalowarè. Mon tadâ' orèng, sètan. Mon sètan, maca'aghi Ayat Kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," baca pèttong kalè. Sètan nèka bhâkal buru. Sampèyan molè dhi kanto dhâggi' ka compo'ong, dâpa' ghânèmbong lowar mè' jâgâ buluna kolè' macem bânnya' sètan arèya. Maca'aghi Ayat Kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè, maka sètan è tempat nèka bhâkal buru. Mon sampèyan la maca Ayat Kursi pagghun tako', sampèyan buru. Yâ, mon tako' ta' buru, Bok. Ajiyâ, jhâ' mon èbâlâi pas èlâ'-ghellâ' dinna' rè. Yang pertama, nazalat alaihi rahmah, toron rahmat Allah. Pasèra orèng sè maca surah Yasin, otabâ orèng sè ta' èmaossaghi surah Yasin, maka bhâkal toron rahmat Allah sehingga kongang orèng sè sèdhâ ka'dinto ta' kèra èghârissa sakè'. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin. Sè nomer duwâ', faidana Yasin èbâca'aghi ka orèng sèdhâ nèka targhiban fil akhirah, namennaghi parasaan senneng ka orèng sèdhâ nèka terkait masalah akhèrat. Anapa? È surah Yasin nèka tamaso' ayat sè palèng bânnya' acarèta akhèrat. È Qur'an nèka bâdâ duwâ' sorat, èssèna nèka bânnya' acarèta akhèrat. Sè partama surah Yasin, sè nomer duwâ' surah Al-Kahf. Nèka bânnya' acarèta masalah akhèrat. È Yasin ècarèta'aghi, "Inna ashabal jannati." Terros? "Inna ashabal jannati." Terus, "Hum wa azwajuhum." Nah, ya kor la apal, mèkèr saparo la lumayan tuh kan. Diceritakan di dalam surah Yasin bagaimana keadaan-keadaan orang yang punya nikmat. Sehingga orèng sè sèdhâ ta' terlalu tako' ngadhebbhin ka akhèrat. Kaulâ sareng ajunan sebagai orèng Islam, insyaallah bakal masuk kepada surga-surganya Allah. Hum wa azwajuhum, mereka bersama istri-istrinya. Pasèra binèna? Bâdâ sè binèna sè è dhunnya èghibâ ka sowarghâ, bâdâ sè ollè binè bidadari. Hurul ain. Ca'èpon Imam As-Sawi, sèttong rèng lakè' kongang ollè bidadari 1000. Emba pas ngoca', "Cong, mon 1000 jâ apa sè masang asèlebbâr, Cong?" Pala maso' sowarghâ jâ asèlebbârân ka' èngghi. Nyaman bingkèsan, jâ ghellâ', Bok. Bidadari nèka sakèng raddhinna ca'èpon ulama, mon obu'na èpapeddhâng ka rèng talambâ', obu' salembâr, rèng talambâ' sè andi' binè, kaloppaè binèna, Ka'. Kèng pas enga' apa bidadari? Ta' onèng ghulâ penasaran kèya, Ka'. Kèng mandhâr ghi' tapangghiyâ budiyân, amin. Mala ca'èpon Kanjeng Nabi sakèng dâri konèngan radhâng, bidadari nèka mon ngènom aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka peddhâng, percis bân paraban talambâ' rè. Mon pas aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ peddhâng kèng jâgâna tèdung ajhâilan jâ' èngghi. Mala jâ' ngako bidadari. Juga di dalam surah Yasin tidak hanya diceritakan tentang masalah surga, diceritakan ada neraka, bahkan diceritakan ahwal orèng sè matè nèka bhâkal èpaodi' polè. Mangkana neng awal-awal ècarèta'aghi, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Nah, kor la apal Mubin ètto', Bu, la lumayan. Bâ Mubin jâ pètto' Yasin, Bu. Mon apal Mubin ini marè sampèyan. Kami akan menghidupkan orang yang mati. Mati itu bukan akhir dari segalanya. Manossa bhâkal èpaodi' polè. Mangkana ca'èpon Imam Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhah adhâbu, "An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu." Manossa nèka tèdung aslina kabbhi, fa idza matu intabahu. Ketika ngèdhing è alam barzah, nèka sè ngèdhing asli. Mon mangkèn nèka tèdung, ketika matè baru ngèdhing. Mon mangkèn ghulâ bân sampèyan ca'èpon Sayyidina Ali èkabâlâ tèdung, berarti sadhâjâ sè bâdâ è dhing ghulâ bân sampèyan nèka mèmpè. Andi' sabâ lèma lokè', mèmpè. Andi' motor bâllu', mèmpè. Jabatanna tèngghi, tèghâ dâpa' ka langngè'. Èonjhâng pidato tèghâ dâpa' ka talambâ, mèmpè, matè, billahi ta' kèra bâdâ ngonjhâng. Lè nyamana mèmpè. Kan mèmpè adâ' sè èghibâ ngèdhing, ta' ènggi? Adâ', sampèyan mèmpè nemmo pèssè 500.000. Bhunga, kapan ngèdhing karè bhungana tho' pèssèna èlang. Sanèka jhughân orèng andi' pèssè, andi' dhunnya, andi' binè bânnya', jabatan tèngghi, kapan matè, dâ'emma tang sabâ, dâ'emma tang mobil, dâ'emma tang jabatan, tè ternyata mèmpè adâ' sè noro' ka alam, mèmpè, Ka'. Nyamana mèmpè adâ' sè èghibâ ngèdhing, mèmpè sè èghibâ ngèdhing jâ karo sèttong, Bu. Amèmpè akemmè. Ghânèka baru èghibâ ngèdhing. Èlem parasaan maso' ghellem lèkè, ser, ser, ser. Apa, Bu? Èntè' lè' ghi' èpatotokaè, ko. Cang parasaan pokangnga anga', haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir ènggi. Adâ' sè èghibâ ngèdhing. Bahkan ulama bâdâ adhâbu sanèka, "Innama khuliqtum lil abad, wa innama tanqiluna ay tunqaluna min darin ila dar." Manossa, sampèyan èghâbây partama kalè nèka ta' kèra matè kèya. "Wa innama tanqiluna min darin ila dar." Angèng pastèna sampèyan kèng ngallè dâri sèttong tempat ka tempat laèn. Dulu ada di rahim ibu, mangkèn ngallè ka alam dhunnya, ghu'-lagghu' ngallè ka alam barzakh, ngallè polè ka alam akhèrat. Dâri akhèrat pinda kaulâ bân sampèyan ilal jannah am ilan nar, napa ka sowarghâ, napa ka naraka. Kèng ngallè-ngallè, Ka'. Èngghi. Matè nèka bânnè akhèr. Mangkana ketika ayat nèka bi' Kanjeng Nabi èpadâpa' è Mekkah, bânnè karo mangkèn sè ta' parcajâ. Ada orang kafir yang tidak percaya terhadap hidupnya orang yang sudah mati. Asi bin Wa'il nyarè landhu', ngarkar kobhurân, tolang èkalè kabbhi, pan èpapolong bânnya'-bânnya' bi' Asi bin Wa'il, èsabâ' ka adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'dama baliya warama?" Pangèran sè kemma sè maodi' tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad? Masa' tolang ancor kolè'èng tadâ' bisa odi' polè? Kanjeng Nabi ta' ajâwâb, sè ajâwâb Allah secara langsung. Jâwâbânna èsabâ' neng surah Yasin. "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli." Qul, kabâlâ Muhammad. "Yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang jiyâ Dzat sè partama kalè lambâ' aghâbây dâ'-adâ'eng. Coba, anapa mè' ta' èjâwâb? Sapa sè maodi' Muhammad? Allah. Bhunten ta' èjâwâb Allah, tapè èjâwâb, "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' jiyâ lambâ' sè aghâbây dâ'-adâ'eng, ro. Kaulâ bân sampèyan jhâjhâk mèkkèr, mon Allah bisa aghâbây dâri tadâ' ka bâdâ, napa-napa polè mangkèn la bâdâ kèng rosak èpabeccè' ta' tao Pangèran. Jelas? Jepang aghâbây sepeda motor nyamana Jupiter, messinna Yamaha. Mangkana nyamaè Yamaha polana dâri Jepang. Jhâ' sakèng dâri Arab, ya Mahmud. Jhâ' ta' santa' nanca' kemmè gitu. La bâdâ bhâi dâ' rum. Orèken ghulâ soro matè kaadâ' ibu dâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jepang aghâbây Jupiter nèka tokang. Lambâ' Jupiter tadâ' èghâbây bi' Jepang. Mangkèn Jupiter nèka la bâdâ pas rantayya pegghâ'. Masa' Jepang ta' bisa mabeccè' rantayya pegghâ'? Aghâbây bhâi lambâ' tokang, begitulah. "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin." Diceritakan dalam surah Yasin. Pas ècarèta'aghi polè kejadian di padang mahsyar. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Al-yauma, pada hari itu, semuanya digiring di padang mahsyar. Nakhtimu ala afwahihim. Sakabbhiyânna lèsan nèka èkunci, colo' nèka ègembok sareng Ghustè. Jhâ' cem-macem, mon sampè' ta' èkunci colo' nèka èpakala makè malaèkat bi' rèng talambâ' dâ. Jhâ' tolang ta' ajhilâ, jhilâ ta' atolang sè bhender. Jhilâ nèka ta' atolang. Mon pas sampè' ta' èkunci sè nyama lèsan, makè malaèkat èkala-kala, èngghi napa èngghi? Rèng ètelpon mangkèn, "Ka', bâdâ dimma, Ka'? Ta' andi' lako dâ' enna', Rab?" "Anu, Lè', sapora sibuk, ya' ko' noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ." Aslina makanè sapè è kandhâng. Mangkana Pangèran ta' parcajâ ka lèsan. Lèsan nèka ègembok, ngghi. "Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim." Terus, "Wa tukallimuna aydihim." Tanang sè mator dâ' Ghustè Allah, "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Soko sè nyaksè'è, ka' kamma'a ghulâ bân sampèyan. Mangkèn bisa ngalèng. Mangkana Yasin nèka èbâca sambi ngen-kangen ma'lè ghulâ bân sampèyan aromasa jhâ' bhâkal sèdhâ'â, jhâ' bhâkal matè, jhâ' bhâkal abâli dâ' Ghustè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kafa bil mauti wa'idha." Aslina sampèyan mungkin terro bhâghus nèka, pola nangghâ' pangajiân ta' kowat, ta' osa nangghâ' pangajiân. La paènga' jhâ' bhâkal matèya bhâi, insyaallah saè. Ènga' ri'-bâri' rowa. Jhâ' rajâ matè, jhâ' lao' matè, jhâ' bârâ' matè, matè tèmor matè, pan kè' cèthak dhuli nyarè bhegghân. Arapa tako' matè? Èngghi napa èngghi? Teppanè panyakèt koronan. Tangkè. Jhâ' perroma sakè'. Jhâ' è Bhângkalan sampè' bâdâ ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang," èko. Alhamdulillah, ghulâ majâr dâ'-adâ'. Abâ' sè ghi' ta', abâ' jhâ' aghellâ' mon ghi' ta' majâr tè-ngatè sampèyan. Bhunten, mandhâr salamet kabbhi, amin. Ghulâ ollè tello arè kaonjhângan dâ' ka Bâdhuri Pamekasan, ghi-bângghi bân sareng kèyaè. Tanya'aghi, "Kadhi napa è Bhângkalan, Kèyaè?" "Alhamdulillah, Bhângkalan lè sabulân ampon saè, adâ' rèng sakè'." Terros, sè matè? Sè matè èkobhurraghi, yâ, bân, yâ, mangkana jhâ' ètanya'aghi. Nyampit sè è Mekkasân. "Wè, kanto pa' sarana, Kèyaè. Ghi' bhuru ghulâ sè ka' kanto atahlil bhândhung tello'." Orèng songkan mangkèn pa' bânnyang. Mangkèn, è Bhângkalan mè' bisa marè dâ'-adâ', napa rahasiana? Èjâwâb bi' ghulâ, "Bânnè ngangghuy rahasia, Bhângkalan." "Napa, Kèyaè?" "Iyâ, jhâ' lakar sè nganam ngadâ' ghâllu. Lakar laèn ghi' adâ' sakè' kan Bhângkalan sakè' dâ'-adâ' ghi. Arosbaya dengan Kelampes laèn ghi' adâ' matè ka sella matè ka adâ'. Bahkan pemerintah belum mengadakan PPKM, Bangkalan sudah menyatakan lockdown parsial. Kelampes dengan Arosbaya, kami mengadakan lockdown parsial. Desa-desa semuanya lockdown parsial. Èberri' bâcaan, sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem." Arapa ma' ghellâ' ghi, Bu'? Wa, teppa' kerrèng apa dinna' rè pacè' sarana ghâllu? Maksoddhâ sè è dhisa lowar ta' ollè maso' ka dhisa sè è dâlem kanto, sè è dâlem ta' ollè entar ka dhisa, kecuali kalowar. Oh, pampettong bân aku arè sakalè bâkto. Ngecek dâjâna dinna' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Serrèng ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân, sè ten-bhuntenna panyakèt nèka ngèbâ kabhâghusân ghulâ bân sampèyan. Amin. Lambâ' ka osom orèng maca Burdah, lambâ' maca Diba, ngghi, Bu'? Taon 99. Enga' sampèyan, ghi' adâ' setrum. Lambâ' mon nyè-monyè neng Kuwait tip, kasèdhâ kapan marè èpettè' pan pabelliyâ polè naghin kala', pas èsabâ' ghellem sarong, yâ onder dâ' iyâ lambâ'. Kan sanèka lambâ' ta' ènggi? Bânnè ngangghuy setrum, ngangghuy baterè lambâ' nè. Kapan baterè ta' kowat, makè sè anyanyi pas komo. Ta' ènggi? Juang anjing. Kèng makè nga' nèka lambâ' bhâghus. Lampu ghi' èttèng lambâ', ènggi? Makè lampu tèng ngangghuy omplong dâmar tadâ', alhamdulillah. Setiap malem Selasa nè'-binè'an entar ka mosolla, entar ka masjid. Napa sè èbâca? Catatan Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba, ca'èpon rèng Talambâ Diba'an. ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش، وقد نال جميع المآرب. صلى الله عليه. Lakè' pon malem Jum'at ka masjid, ènggi? Napa sè èbâca? Burdah. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في دجى من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم، وقدمتك جميع الأنبياء بها، والرسل تقديم مخدوم على خدم. Taon 2000 TV maso' dhisa, TV warna molaè bâdâ. Taon 2002 bânnya' sè andi' HP, dibâ'ân ta' osom, burdâ'ân èlang. Alhamdulillah, 2021 bâdâ panyakèt corona, bânnè karo è masjid sè aburdâ'ân, Ka', makè kaembong paha oncoran maca burdâ dâi. Enjâ' bi' malaèkat tanya'aghi, "Bâri' dâ' emma tè, ko'?" Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ketika bhunga jhâ' buwâng, Pangèran jhâ' kaloppaèn. Ketika sossa, Allah sè bhâkal turun tangan ajâgâ, nambâi ghulâ bân sampèyan. Lebbi ngari-bâring jhâ' sakè' nè-bânnèyan. Lambâ' nèka ca'èpon rèng sakè' malaèkat sè toron empa'. Nyabut norramowa, malaèkat sè nomer duwâ' nyabut rassana dhâ'ârân, malaèkat sè nomer tello' nyabut kakowadhânna bhâdhân, malaèkat sè nomer empa' nyabut dhusa. Kèng mon ri'-bâring nèka pola lèma' malaèkat sè toron. Èlong, pas tengngel, tè. Ma' ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè. Tangkè jhâ' ghulâ 15 arè rimason nyèyom tadâ' bâuna, mènnya' ro'om adâ' bâuna. Èlong ta' dhing-ngèdhing ponapa sakalè. Kèng mon pèpè. Iyâ, mon pas ka pèpè ta' ngèdhing naghin vaksin, Ka', iyâ. Termasuk sarah. Kala' faidana, ca'èpon ulama, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum ka kaum sè laèn bâdâ faidah. Ghi? Torè du'aaghi saos, sè songkan mandhâr dhuli bârâs. Sè ghi' ta' songkan mandhâr terros ta' songkan. Sè la sèdhâ, du'aaghi husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ sè bâdâ mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' matèya. Sapa sè ngoca' amin ghi' bhuru? Apa kalakowan mon ta' matè, Bu'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang pertama, orèng sè matèya ka'dinto èmaca'aghi surah Yasin. Apa-napa mè' maca'aghi surah Yasin? Sè pertama, ma'lè toron rahmatta Allah. Sè nomer duwâ', makennal ka akhèrat. Jhâ' akhèrat nèka bâdâ sennengnga akhèrat, bâdâ ta' sennengnga. Sehingga orèng sè matè, ca'èpon ulama, ombâr è atèna bainal khauf war raja ilallah, antara tako' bân ngarep rahmat Allah Subhanahu. Pas talqin, "La ilaha illallah." Sè nèka, Ka', ghi. Talqin, "La ilaha illallah." Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Sè nèka sè bhendher, jhâ' nèndhâ rèng binè' Bhângkalan. Mon nalqin nèka bânnè talqin bânnè, Ka'. Salama talqin èpakajâ, nalqin rèng matè serrèng ghulâ ngabâlâ. Ta' osa kajâ. Sè penting èkèdhing bi' sè matèya. Karna rèng matèya nèka karo kèng ta' enga' bânnè tengngel. Sella ka kopèngnga pas èpakajâ, bân jhâ' li-bâli. Mon la sakalèyan, "La ilaha illallah." Pas jhilâ nèka aghuli, berarti nèka noro' bunte', ambuwâghi. Mangkana kahebatan la ilaha illallah nèka bibir ta' osa akebbi', jhilâ tok nèka sè aghuli nèka bisa adhâbu la ilaha illallah. Mangkana ghulâ bân sampèyan afdhaludz dzikri la ilaha illallah. Mangkana biyasa'aghi 'alaiha nahya, kalimat nèka ghulâ bân sampèyan odi'. Mangkana setiap tahlil nèka sè èbâca. Cuman mon maca la ilaha illallah nèka ca'èpon Al-Habib Abdullah, enjâ' patè'èn. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mon èpatè'èn, bhendher, kèng ta' patè saè. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lebbi bâdâ sè nyenthak polè. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpenna malaèkat ghâ-ghâghâr. Santa' ghâllu. Iyâ bâdâ tor kadhâng lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Can malaèkat jhâ' èpapèyara colo'na jâ' èko. Sè èdâ'â nèka ghibah. Èngghi. Karna èdhâbuwâghi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Pasèra asaos mon la asango la ilaha illallah bhâkal maso' sowarghâ. Parajâi dhusana. Karna ca'èpon ulama, la ilaha illallah nèka bânnè coma minas shaghair, hatta minal kabair. Kor kalimat terakhir la ilaha illallah, ancor kabbhi dhusana. Oh, iyâ mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu pan matè la ngoca' la ilaha illallah. Ta' bisa, Ka'. Ulama adhâbu, "Matan nas ala ma 'asy." Manossa nèka bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Mon sampèyan biyasa adzikir, biyasa asholawat, insyaallah matèna asholawat, husnul khotimah. Mangkana sènga', jhâ' kalowar dâri majelis pemuda bersholawat sampèyan. Noro' ètto. Sehingga mè' polana nèka dhâddhi sango. Wong ghi' odi' la noro', mon la matè jhâ' entar kèya. "Alaiha nahya wa alaiha namut," matè la ilaha illallah. Mon la nèka sè èkasango, salamet ghulâ bân sampèyan. Kèng mon ta' biyasa adzikir, matèna ta' kèra ngèbâ, Ka'. Jhâ' lambâ' nèka bâdâ orèng ca'èpon alagu, tok. Alagu, tok. Lakona karo kèng alagu, ka bârâ' ka tèmor, anggur merah. Ta' dhing terrossaghi. È budi apal kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon la biyasa jhubâ', jhubâ' nèka sè bhâkal èkalako. Mangkana, kaulâ serrèng acarèta. Bâdâ orèng matèya biyasa alagu kobârâ' anggur merah, ka tèmor anggur merah yang selalu memabukkan diriku. Entar ka dâjâ anggur coklat. Sèttong bâkto orèng nèka matèya. Nèka kèng dungèng, dungaddu bhâreng ta' kèngèng. Oke, kèng coma nèka efektif untuk dijadikan sugesti. Nèka dhâddhi tandhâ jhâ' orèng nèka napa sè biyasa èkadhâbu, nèka bhâkal èkasango. Orèng sè biyasa alanggur mèra nèka kapan matè ètelkèn bi' sè odi', "La ilaha illallah." Wah, akèpèk tandhâ. Noro', Ka'. "La ilaha illallah." Akèpèk tandhâ. Kapan din-budina para' matèya, pas ngoca' sè matèya, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku." Anggap matè, pas. Asango anggur, ya nèka jhâ' la kèng dungèng, Ka', èngghi, kèng dungèng. È lom kobhur ca'èpon ghu ta' èentarè malaèkat Mungkar Nakir sè ahli alanggur. Èentarè bi' malaèkat Mungkar Nakir, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa pangèranna kakè?" Wah, nang-tennang, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap belum seberapa." Jhâ' la malaèkat èlagu ètèppor jundhâr èko. Èterrossaghi, "Dahsyatnya." Bila dibandingkan dengan pukulanmu, membuat aku lesu darah. Bi' malaèkat ètèppor polè, jendhâr, jendhâr, èterrossaghi, "Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Oh, pada diriku." Ya, kèng dungèng, ghi, ta' langkong, kèng. Sakotak, jâ. Mungkin katello, rè nyarèaghi patarangan, boy. Amè' alèt tekanan kènèng kalècca, jâ, Bu. Ana'na, jâ. Allah. Èko loppaè pana ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, intina matan nas ala ma 'asy, sènga' manossa nèka bhâkal matè tergantung kebiasaan sarè-arè. Biasakan dzikir, ma'lè ghâmpang dzikir kaulâ bân ajunan, ngghi. Ma'lè ghâmpang sakaratul maut, biyasa'aghi asiwak, ca'èpon ulama. Siwak nèka maghâmpang sakaratul maut. Mangkana Imam Syafi'i cè' sennengnga ka siwak, bânnya'. Imam Syafi'i adhâbu èkacerdas siwak. Sè nomer duwâ', èkasennengngè malaèkat. Terros ponapa polè siwak nèka? Sè palèng poko' èkaghâmpang matè. Mangkana sampèyan sè orèng bânnya' sala sangka, polana siwak èkabâlâ ghâmpang matè, bânnya' rèng matèya ta' lem matè, paèngallaghi siwak, ètoro'-toro'aghi ka colong. Bânnè, mangkèn ghi' odi' nèka biyasa siwak, ngghi. Siwak kaju arok, Bu. Kaju arok nèka ghân 5.000, 7.000 mangkèn. Arapa mè' kaju arok? Kanjeng Nabi ngangghuy kaju arok. Ternyata kaju arok nèka salaèn lemmes, pan becca ro'om, pan èsiwakaghi ro'om mangallè ka lèsan. Ngghi. Mon ta' andi' sampèyan ngangghuy surban padâ. Èngghi, mala ca'èpon ulama fikih dhâng kètab fikih nèka ngangghuy ghârighi' nèka padâ. Sè penting infisol, ta' ittisol. Ghârighi' ngorèng. Èngghi, tèngghu neng kètab fikih sampèyan. Coba tèngghu neng I'anatut Thalibin, neng kètab Bajuri. Sè penting infisol, apèsa bânnè ghârighi' dhibi'. Andi' tatangghâ alako bâto, pas ghârighi' dhâddhi pol-empol kabbhi lèma' dâ. Ghurra jâ-rajâ. Ènjhâ matonju'eng tèko. Kèya apa, Lè'? Kèya siwak. Ollè. Kor jhâ' kèkkè'. Arapa? Mon ngènjhâma polè toko ta' èberri'. Ongghuwân, kèng mon sampèyan siwak ta' andi', ngangghuy nèka padâ, ngghi. Surban, Bu', otabâ ngangghuy lengngen kalambhi. Padâ niyattaghi siwak, otabâ sampèyan ngangghuy rukuna, Bu'. Sanèka. Dhâddhi mon rukuna potè, èangghuy luwarra bhâi akellir, Bang. Mon ta' dhâddhi batik Tanjung Bumi, ya. Kèng ghulâ serrèng mangghi ro' Jum'adhân ampo mangghi, ghulâ ngangghuy sarongnga. Pakattas sanèka. Enten padâ sa ta' napa. Kèng mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bu'. Ayo ko' ngabâlâ ka tang kalompo' ghu ngartè kakè, no. Iyâ, la pas anta' sè ngakemmè, yâ. Ko' taro' noro' lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, la ilaha illallah. Noro' bunte', jhilân aghuli. Tinggalaghi, Bu'. Maca'aghi surah Yasin bân Ar-Ra'du, ngghi. Yasin bân Ar-Ra'du ka'dinto, Yasinna toron rahmatta Allah, masenneng, animbullaghi parasaan bainar raja wal khauf, bainal khauf war raja, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, antara tako' bân ngarep rahmatta Allah, pas terros Ar-Ra'duna èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Hi? Saka'dinto. Dhâddhi, la ilaha illallah. Ètelkennaghi ka sè sèdhâ. Tinggal jhâ' jâ-kajâ, Bu'. Jhâ' jâ-kajâ. Terros, ta' osa li-bâli. Mon la noro' bunte', ambuwâghi. Kèng mon sè matèya pas akandhâ laèn polè, telkèn polè. Dhâddhi sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah nèka bânnè pas ngoca' pas matè, bânnè. Makè sè ngoca' la ilaha illallah mangkèn, sè matè lagghu' pagi, ta' ponapa. Sè penting dhâri ngoca' la ilaha illallah ka matè nèka ta' akandhâ laèn. Nèka maso' ka hadis, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ta' kodhu abhâreng, bânnè pas sanèka, "La ilaha illallah," pas mèrèng matè dâi. Ajâ Indosiar bukiyâ. Dhâddhi lo' kodhu abhâreng, ghi. Èngghi, dhâddhi sakalèyan bhâi, telkèn nèka ta' osa, kan mon è Madhurâ, lo' cokop sakalèyan rèng telkèn. Jhâ' mon sè sakarat 3 arè 3 malem, 3 arè 3 malem ètelkèn kèya. Sala laguna nyarè lagu sè ko'-nako' è rowa. Allah. Allah. Jhâ' ghellâ' kakè samponna, yâ, Bu'. Wah, teppa' kerrèng apa dinna', yâ, macè' sarana ghâl. Allah. Apana polè sè matè, jhâ' engko' sè ngèdhing, sè bârâs ngèdhingngaghi marèngès. Sala ètekkettaghi ka kopèngnga èpakajâ. Sala èpakajâ saarè ta' ambu sakalè, ontong sè matè ta' enga', jhâ' enga' èghârâ' ma' kodhung ajâ kakè, Bu'. Èpacè' nemmona nalkèn dâjâ saèkowanna. Allah. Amolaè sobbhu sampè' asar ta' ambu sakalè, Ka'. Kapanasan ngara lesso, pas ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'?" Cekkel mon ta' lem matè, Bu'. Ma' lè marè. Èghântè bi' embu', embu' andi' lagu anyar. Allah. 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 Ajâ mon sampè' 50 kalè haram makè kemmèna ngencat, yâ. Ambu, ambu, Bu', ambu, Bu', ambu. Yâ enjâ' ta' kalèro, Bu', ta' kalèro, ghi. Yâ, coma lagu bhâreng jâ' pas dâ' iyâ rapa marèngès, Bu'. Nèka, la ilaha illallah. Sanèka saos. Jelas, ènggi? Allah. Aduh, yèn sapa dâ' adâ'. Kaulâ kè ngarep sapa dâ', ento bi' kaulâ mon ètemmo dâ' adâ' sampodhâ. Jâ' makè ka Bhângkalan osom nga' nèka mangkèn. Talkèn la ilaha illallah. Bâdâ sè atanya, "Tad, mon ètalkèn la ilaha illallah lanjhâng ghâllu. Nèka rèng matèya mon pas ghântengnga pas pegghâ' ghu ta' matè kafir." Dhâbuna Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani menyatakan, mon bâdâ orèng adhâbu la ilaha illallah, ghântengngan pas pegghâ', maka nèka ètolès adhâbu la ilaha illallah kamilan secara samporna. Loh, kan ta' marè ghellâ', makè ta' marè jâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu, yâ. Èngghi, ta' napa bhunten, dhâddhi. Jelas, èngghi? Adâ' ta' terrossaghi, ghulâ sakemmè nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' ghândhi' ghi' buru, Ka'. Akemmè. Kakè Junaidi la nyala nè. Oh, kong duwâ' rè bân tat matumbu rè polè. Pon. Dhâddhi, dhâri hadis, "Iqra'u ala mautakum surata Yasin," ka'dinto pemahaman sè pertama, bânnè la sèdhâ sè èmaca'aghi, tapè sebelum sèdhâ èmaca'aghi surah Yasin. Jelas, ènggi? Yang nomor dua pemahamannya, Firqatun Najiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ sareng ajunan, memang ketika matè èmaca'aghi, sè è dhâlem ka'dinto mempunyai faidah ihda'us sawab, ngèrèm ghânjhârân. Dhâddhi ghânjhârân nèka bisa èkèrèmmaghi. Nèka kaulâ bân sampèyan. Mangkana ta' osa atokar. Sè kasokan sampèyan kalabân pendapat bahwa ihda'us sawab ngèrèm ghânjhârân ollè, ya torè. Ènggi. Sè ta' kasokan, ampon ta' osa atokar. Karna è Bhângkalan nèka tokar nèka. Sèttongnga bâdâ endâ' atahlil, èttongnga ta' atahlil, atokar. Ca'na kaulâ kan ta' osa atokar. Sè endâ' atahlil mayu atahlil, sè ta' endâ' neng è bengkona. Sè atahlil ollè berkat, pènta berkatta è lowar dhâddhi. Kan nyaman kun-rukunan nga' nèka. Lah moso kaulâ bân sampèyan bânnè tarètanna Islam nèka, bhunten. Sè penting bhungkana padâ, Ka'. Syahadat, sholat, zakat, pasa, hajji, mon karo masalah furu'iyah, mon karo masalah cabang, tèghâl makè ta' padâ. Islam nèka ta' kodhu padâ, ènggi napa ènggi? Imam Malik bin Anas ibn Amir bin Asim punya murid namanya Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i andi' ghuru nyamana Al-Imam Abu Hanifah. Kèng ta' aghuru langsung. Imam Syafi'i berguru kepada Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Imam Abu Yusuf Al-Hanafi berguru kepada Al-Imam An-Nu'man bin Sabit. Imam Syafi'i andi' morèd nyamana Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Empa' nèka adâ' sè padâ pendapatta. Imam Abu Hanifah mengedepankan rasional. Kenapa? Waktu itu banyak hadis palsu. Imam Malik mengedepankan hadis. Karena apa? Imam Malik adalah ahli hadis, sehingga madhab Imam Syafi'i adalah perpaduan antara rasional dengan tekstual, sehingga madhab Imam Syafi'i terkenal dengan sebutan madhab sintese. Apa artinya? Ta' tao kèng ngapallaghi makè engko' nya. Sè penting ngapal kan la ghâjâ, Bu'. Engko' ta' duwâ arè sè ngapallaghi sintese jâ. Jelas ènggi? Ta' kodhu padâ Islam nèka. Ta' kodhu padâ, ènggi. Sè penting ketika laèn kaulâ bân sampèyan sè ta' padâ nèka bânnè moso, tapi untuk melengkap. Lha mangkèn background è budi, kala' lebur ta' kèng polana cem-macem ana bârna, ta' ènggi? È bun bârâ' sè palèng ghântheng, è tèmorra jung ghânthengan. Maksodda sè bârâ'ân sè ghânthengan. Ten saporana, ghi. Kèng ta' kalèro, ghi, bhunten, ghi. Anu, sè bârâ', Ka', sè palèng ghântheng, ghi. Hahaha, dâ' remma, Bu'. Aghellâ' dâ' iyâ sampèyan. Kaulâ cè' lebur mon background haul nèka fotona bânnya' nga' nèka, ghi. Karna sè kadhâng orèng ta' ngartè, hadirilah pengajian umum dalam rangka 1000 hari, pas foto sè èpasang fotona kaulâ tok kadhibi'. Orèng è bâbâ pas ngoca', "Eh, sè matè ghi' ngodâ kana'è, ko'." È tu-pattu pas ngoca', "Tè, manna mè' semmo ghântheng, ko'." Mon nga' nèka kan enten samar, kan ta' èpangghi nèka, sè kemma sè sèdhâ, sè kemma sè odi'. Èngghi nèka saè nèka berarti Haba Wafa nèka cerdas, èpasang kabbhi fotona èngghi. Ampo foto ghulâ tok sè èpasang. Almarhum Bapak sèra sanèka. Pengajian umum bersama, terros pas foto ghulâ sè èpasang. Sè èbâbâtènè, sèrra ngodâ. Jadi, ihda'us sawab. Ngèrèm ghânjhârân ka'dinto kaulâ sareng ajunan, ka'dinto dâpa' dâ' ka orèng sè sèdhâ. Bâdâ sè ngoca' ta' dâpa', "Ca'na ghulâ ta' osa ka Pokpak, ta' osa ka tokar. Ghulâ tomanè telpon bi' rèng Malaysia, Tad, ghulâ ngèssè'è pulsa maso' ghi." Ètegghu HP 50.000. Dâri Malaysia ka Madhurâ 50.000 maso'. Pulsa. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso'. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jâ? Mè' cè' sarana ghâllu èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan, sènga' sè andi' orèng sèdhâ, jhâ' kaloppaèn, ngghi. Kèrèmèn Yasin, kèrèmèn pamaosan. Maka sadhâjâ ghânjhârânna Yasin sè èbâca ajunan ka'dinto dâpa' dâ' ka orèng sè sèdhâ bân bhâkal dhâddhi panyalamet. Sè adhâbu ghânjhârân ta' dâpa' nèka bânnè coma samangkèn, Bapak Ibu hadirin. Dhimèn bâdâ sèttong ulama, nyamana Asy-Syaikh Izzuddin Ibnu Abdussalam. Beliau ka'dinto ijtihad. Orèng mon ijtihad nèka makè ta' kalèro kan ollè ghânjhârân, ta' èngghi? Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa man ijtahada fa ashaba falahu ajrani." Orèng nèka mon ijtihad pas bhendher, duwâ' ghânjhârânna, ghânjhârân ijtihad, ghânjhârân bhendher. Kèng mon sala, ollè ghânjhârân sèttong, ghânjhârân ijtihad. Syekh Izzuddin Ibnu Abdussalam, faridu asri. Pada masanya satu-satunya ulama alim, sampai mendapat julukan Sultanul Ulama. Semua ulama ka'dinto rujukannya kepada Syekh Izzuddin Ibnu Abdussalam. Sèttong bâkto Syekh Izzuddin ka'dinto ijtihad bahwa kèrèman ghânjhârân ka kobhurân ka'dinto ta' dâpa'. Akhèrra Syekh Izzuddin ka'dinto wafat. Saamponna wafat bi' ulama sè laèn ètahlili, èmaca'aghi Yasin, èyaholè kadhi mangkèn. Akhèrra Al-Imam Qurtubi ketika asarèn pas amèmpè, è lem mèmpèna èrabuin sareng Syekh Izzuddin. Syekh Izzuddin pas adhâbu, "Imam Qurtubi, kabâlâ'aghi ka rèng talambâ, kabâlâ'aghi ka ommat Muhammad, kabâlâ'aghi ka orèng Islam, ijtihadân ghulâ terkait masalah ihda'us tsawab sè ta' dâpa' kalèro. Ghulâ lambâ' sè apendapat ghânjhârân ta' dâpa' ka rèng matè sala, sadhâjâ kèrèman ghânjhârân dâpa' dâ' ka dhân ghulâ, kabâlâ'aghi." Katerrangan ka'dinto sareng Al-Imam Qurtubi pas ètolès dalam kitab Tadzkirah, ma'lè ghulâ bân sampèyan ta' mangmang bân ta' ragu polè, sadhâjâ pangèrèman ghânjhârân ka'dinto dâpa'. Ta' osa atokar, sè ta' parcajâ, ta' ponapa. Pala ka sampèyan bâdâ ngoca', "Masa' dâpa', Lè'?" Ta' osa atokar masalah rèya, Lè'. Pala kakè ta' parcajâ, mayu matè bi' ko' ètahlilana kowa. Pala dâpa', iyâ, jhâ' aghuliyân. Mon ta' dâpa', abâli polè, insyaallah ta' kèra abâli kèya. Jelas, èngghi? Pramèla ka'dinto, maka samoghâ sadhâjâ pamaosan mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa' dâ' ka almarhum Bapak Haji Sofi è lem kobhur, sehingga èpapaddhâng kobhurânna, èsabâ' neng tempat raudhatun min riyadil jinan. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sajjhâm korang sakonè'. Neng 2 mennit, Lè'. Korang. Cè' padâna bân tang binè, Bu. Korang. Jhâ' mè' tao sè ngoca' korang kakè, Bu. Ghulâ nèka, bâk sè molaè samangkèn nèka molaè pagi, ghulâ empa'. Kèng kebetulan empa' mangkèn èngghi. Ca' asllina ghulâ mangkèn nèka andi' pangajiân è Dongkèsan. Tapè Haji Wafa akhèrra acabis dâ' Gus Khairon, Gus Khairon nelpon dhân ghulâ. Dhâddhi sè ta' ghellem ghulâ ta' bisa, akhèrra èngghi, Kèyaè, dhân ghulâ ghi' idina. Akhèrra dhimèn nèka, Gus Khairon sè nelpon dâ' Taufik, akhèrra èparèngaghi dâri Nongkèsan. Dhâddhi makè bâk sè mopang takarpang ngallè ka kanto ghi' bhuru. Alhamdulillah, acarana ka'dinto terlaksana kalabân saè, terlaksana kalabân sukses. Samoghâ kasaèan ka'dinto bânnè coma è dhunnya, mandhâr apolonga kabbhi sampè' ka akhèrat. Mandhâr ta' apèsa'a. Mon la rombongan kadhi nèka, insyaallah ghâmpangan ghulâ bân sampèyan budiyân. Sampèyan pabânnya'è dhusana, kèng mon budiyân noro' kalompo' At-Taufik, insyaallah ka sowarghâ nèka maso' areng-bhâreng. Èngghi. Orèng kasorang nèka ngèbâ 50 todhi' lèbât è dâ'eng polisi ètangkep. Kèng mon 1000 orèng, makè ngèbâ todhi' kabbhi, polisi ta' kèra nangkep. Ta' parcajâ, ngoddi sampèyan. La ngèbâ 100 orèng bhâi, la pas nyèkep kabbhi. Mon ta' molè nyaman, yâ. Yâ, mon nèng 100, mon nèka ghu 100 nèka èngghi. Dhâddhi, insyaallah, mon la rombongan kalompo'-kalompo', pas bâdâ sè mimpin, insyaallah salamet kabbhi. Sampèyan dhi kanto ka Bhângkalan, ngèbâ sapèda blong. Sapèda blong kabbhi sè ètompa'. Kèng mon sè mimpin è adâ' sè apawai nèka Kapolsek Sampang, Kapolsek Bhângkalan ta' kèra nangkep. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka pamimpinna jâ' polana Kapolsek Sampèyan pabânnya'è dusana, kèng mon sè èbingkèngè Kè Fauzan, kèng mon sè mimpin Gus Khairon, insyaallah kaulâ bân sampèyan ta' kèra ètanya'aghi, "Mayu, maso', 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 maso'." Amin, Allahumma amin. Mandhâr kaulâ dâ'-adâ'â. Èngghi, bhunten. Gus Khairon, Gus Fauzan kaulâ dâ'-adâ', pas sampèyan. Dâ' remma, dâ' remma engko' ta' èghibâ dâ' iyâ, Kang. Ya wis la, ko' molè apalagi jâ' anu, kan. Nèka termasuk terakhir cara meneng At-Taufik kaulâ termasuk. Mandhâr, mandhâr bi' Allah padâ bârâs salamet. Amin. Mandhâr sadhâjâ tekka hajat. Amin. Mandhâr sadhâjâ maso' sowarghâ. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mandhâr ta' sa'-pèsa'a bân ghuru nèka. Amin. Karna ghuru ka'dinto bisa nyafa'atin è akhèrat. Kèyaè nèka ketika maso' sowarghâ bingkèngan, èparèksanè sareng malaèkat, bâdâ santrè, pola bâdâ anggota sè èbhâkta'a kèyaè. Bânnya' malaèkat, "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè padâ bân bitongan bintang kor kasokan, ghibâ, ghibâ, ghibâ. Dhân ghulâ kèng ngamponga ka At-Taufik, ajunan maso' sowarghâ ghulâ akatènga ka sampèyan. Sè ngajhâk kettè', Ka', ghi. Torè maso' sowarghâ areng-bhâreng. Samoghâ bi' Allah padâ dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an bân kakalèrowan mornè ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Ta' langkong, Kèyaè, kacangkolangan sadhâjâ kata' saèyan. Nyo'on sapora. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.